Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет сынтәа 85 шықәса ахыҵра инамаданы аҵараиурҭаҿы имҩаԥысуеит хыԥхьаӡара рацәала аиубилеитә уснагӡатәқәа. Убас афизика-математикатә факультет еиҿнакааит секциала ишаз анаукатә конференциа. Ахархәаратә математикеи аинформатикеи рсекциаҿы еиҿкааз аконференциа аҟны иқәгылоз аҵарауаа ирыԥхьеит еиуеиԥшым ажәахәқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа раларҵәара иазкызгьы. Абра сазааҭгылоит абри сара иааҟасҵахьоу аханатә инаркны, 30 шықәса аԥхьа инаркны, иахьанӡа абри иҟасҵаз отчет ҳасабла абас иуҳәозар, абас сазааҭгылоит. Убра иҟоуп имаҷымкәа ашрифт иазку, иҟаҳҵаз ашрифт иазку ашәҟәқәа зегьы злаҭрыжьуаз арҵага шәҟәқәа убарҭ рылоуп. Иван Николаевич Саӡба аклавиатура раскладка изышьҭоу ҟаиҵеит, анбанқәа са иҟасҵеит. Нас уи адагьы иҟоуп ара еиҭазгаз, локализациа захьӡу аԥсшәахь еиҭазгаз арҵагатә программақәа, программирование, программаркра ԥсышәала арҵара иазку. Ҳаамҭазы акомпиутер технологиақәа иааныркыло аҭыԥ даара иҳаракуп. Убри инамаданы, аԥсуа бызшәа уахь аларҵәара иабзоураны, абызшәа урҭ атехнологиақәа рҿы ахархәара еиҳахоит ҳәа азиԥхьаӡоит Андреи Абыхәба. Иара дазааҭгылеит аԥсуа бызшәа акомпиутер технологиақәа раларҵәаразы иахьазы аус зыдуло, иара убас аԥхьа аус зыдулатәны ииԥхьаӡо аганқәа ртәгьы. Иҟаҵатәны ҳәа исыԥхьаӡо апунктқәа шьаҿа-шьаҿала еиқәыԥхьаӡоуп. Убра иарбоуп апрограммақәа алокализациа рзура, атерминологиатә жәарқәа раԥҵара, иаԥсақәоугьы ыҟоуп, иҵегьы рырҭбаара, аԥсуа бызшәа арҵара ирмарианы, хәмарра ҳасабла. Аконференциаҿы иқәгылоз аҵарауаа зегь ражәахәқәа еиуеиԥшмызт, урҭ зегьы инарҵаулан иаадырԥшуан хаҭала изызкыз атемақәа. Иаагозар, анаплакқәа рҿы аинформациатә система аларҵәара атехнологиа, аӡацәқәырԥаратә ԥсабара иазку ҳаамҭазтәи адыррақәа уҳәа егьырҭ атемақәа. Ажәахәқәа ирзыӡырҩуаз астудентцәа ракәзар, ирҳәеит ари аконференциаҿы иқәыргылаз азҵаарақәа азҿлымҳара шрырҭаз атәы. Аконференциа ҳара астудентцәа ҳзы даараӡа аинтерес аҵан. Сара сганахьала зегь раасҭа иалыскаарц сҭахуп ахархәаратә математика акафедра адоцент Абыхәба Андреи Мусҭафа-иԥа иажәахә. Уи иазкын аԥсуа бызшәа акомпиутертә технологиақәа раларҵәара. Иара иқәиргылаз азҵаарақәа зегьы аԥсҭазаараҿы ахархәара роур, аԥсуа бызшәа аҿиараҿы уи даараӡа ишьаҿадухоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҵараиурҭа аиубилеи иадҳәалоу уснагӡатәқәа аринахысгьы ирыцҵахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.